Sería prácticamente imposible enumerar una a una todas las cosas que esta gran cultura le ha brindado a la humanidad, pero sin duda, la sabiduría de los ancestros japoneses es uno de los más valiosos tesoros que podemos rescatar. Prueba fiel de esto que afirmamos son los proverbios japoneses de sabiduría que, en caso de seguirlos, nos permitirán tener una vida más plena y llena. En pocas palabras, nos permitirán vivir mejor. Estos son los proverbios y dichos japoneses que te ayudarán a acercarte un poco al entendimiento del alma de un japonés. Si puedes resolver el problema, no vale la pena preocuparte por eso. Si no se puede solucionar, no tiene caso. Si ya lo pensaste, atrévete. Si ya te atreviste, no lo pienses. No detengas a quien se quiere ir. No corras a quien acaba de llegar. Rápido es despacio, pero sin pausas. Es mejor ser enemigo de una buena persona que amigo de una mala. Sin personas ordinarias no existen personas grandes. Quien desea mucho llegar a la cima, se inventará una escalera. El marido y la mujer se deben parecer a las manos y a los ojos. Cuando una mano siente dolor, los ojos lloran. Cuando lloran los ojos, las manos quitan las lágrimas. El sol no sabe quién tiene razón y quién está equivocado. El sol brilla sin el objetivo de darle calor a alguien. El que se encuentra a sí mismo es como el sol. El mar es grande porque no desprecia los riachuelos. Hasta el camino lejano empieza con uno cercano. Quien bebe no conoce el daño del vino. Quien no bebe no conoce sus virtudes. Incluso si únicamente necesitarás la espada una sola vez en tu vida, siempre debes cargarla. Las flores bonitas no dan buenos frutos. La pena, como un vestido desgastado, se tiene que dejar en la casa. Cuando hay amor, las marcas de viruela son igual de bellas que los hoyuelos en las mejillas. Nadie tropieza acostado en la cama. Una palabra buena puede darte calor durante los 3 meses de invierno. Cede el paso a los tontos y a los locos. Cuando dibujas una rama, debes escuchar el suspiro del aire. Cerciórate 7 veces antes de dudar de una persona. Haz todo lo que puedas, en lo demás confía en el destino. La honestidad exagerada limita con la estupidez. A la casa donde se ríen viene la felicidad. La victoria es para aquel que aguanta una hora más que su rival. Puede suceder que una hoja se hunda y una piedra se mantenga a flote. A la cara que sonríe no se le lanzan flechas. Un té y un arroz fríos se pueden aguantar, pero una mirada y una palabra fría son insoportables. A los 10 años, un milagro. A los 20, un genio. Después de 30, una persona ordinaria. Si una mujer quiere algo, atravesará una montaña. Es un minuto de vergüenza por preguntar y toda la vida por ignorancia. Un jarrón perfecto nunca sale de las manos de un mal maestro. No tengas miedo de inclinarte un poco, te enderezarás más. Los ríos profundos fluyen en silencio. Si empiezas el camino por tu propia voluntad, 1000 ri te parecerán uno. Un ri equivale a cerca de 4 kilómetros. Come arroz a la luz de la luna. Significado: disfruta de un placer cotidiano. Pez y agua. Significado: ser uña y carne. Una joya sin pulir no brillará. Significado: es un diamante en bruto. La nieve sobre mi sombrero es ligera porque es mi propia nieve.
Significado: sarna con gusto no pica. A los ojos de un amante, las marcas de la viruela parecen hoyuelos. Significado: el amor es ciego. Quien feo ama hermoso le parece. Una flor de loto abierta agarra la vida. Significado: contigo pan y cebolla, a muerte. Estrellas en una noche lluviosa. Significado: es un mirlo blanco, más raro que un perro verde. Medir el agua del mar con una concha. Significado: pedir peras al olmo. No tapar los dientes con un paño. Significado: hablar a calzón quitado, sin pelos en la lengua. La primera victoria no vale nada. Significado: se pueden ganar muchas batallas y perder la guerra. Quien ríe de último, ríe mejor. Consulta a cualquiera, incluso a tus rodillas. Significado: dos cabezas piensan mejor que una. Incluso un molero se ve bien si se viste adecuadamente. Significado: el hábito hace al monje. Hasta los monos se caen de los árboles. Significado: el que tiene boca se equivoca. Muchos marineros llevarán el barco a la cima montaña. Significado: muchas manos en un plato ponen el caldo morado. Obedece las costumbres del pueblo en el que entras. Quiere decir: donde fueres, haz lo que vieres. El reverso tiene su reverso. No puedes sacar almejas de un campo. No puedes sacar agua de las piedras. Una mala acción corre 1000 millas. El bien suena y el mal vuela. Un chaleco guateado es un buen regalo incluso en verano. A caballo regalado no se le mira el diente. No puedes cazar un cachorro de tigre si no entras en la cueva del tigre. Quiere decir que el que no arriesga no gana. Muchos logros, ningún logro. Oficial de todo y maestro en nada. Quien mucho abarca, poco aprieta. Los niños odiosos se imponen en el mundo. Mala hierba nunca muere. Aunque quiere enviar una carta de amor, la novia no sabe la letra. El poeta nace, no se hace. La rana en un pozo no sabe qué grande es el océano. La ignorancia es la madre del atrevimiento. Los sentimientos de un caballo y el corazón de un mono. Significado: loco de amor. Si vas a creer todo lo que lees, mejor no leas. La lluvia solo es un problema si no te quieres mojar. La rana en el fondo del charco no sabe nada del gran océano. No hay peligro para el preparado. Un barco que tiene 100 marinos puede subir a una montaña. Ni tan lento que la muerte te alcance, ni tan rápido que te desalcance la muerte. Al clavo salido le toca siempre el martillazo. Con la primera copa el hombre bebe vino. Con la segunda el vino bebe vino. Y con la tercera el vino bebe al hombre. Es de los enemigos, no de los amigos, que las ciudades aprendan la lección de construir murallas altas. Con leña prometida no se calienta la casa. Ama profunda y apasionadamente. Puede salir herido, pero es la única forma de vivir realmente la vida. El tiempo que pasa uno riendo es tiempo que pasa con los dioses. Encontrarse es el comienzo de la separación. Estudiando lo pasado se aprende lo nuevo. Incluso los monos se caen de los árboles. La nieve no rompe las ramas del sauce. Las grandes obras de las instituciones las sueñan los santos locos, las realizan los luchadores natos, las aprovechan los felices cuerdos y las critican los inútiles crónicos.
Los ladrones tendrán tiempo para descansar, los vigilantes jamás. Procura que tus palabras sean mejor que el silencio. Si nadie habita una casa, pronto se caerá. No digas es imposible, di no lo he hecho todavía. Se aprende poco con la victoria, en cambio se aprende mucho con la derrota. Solo en la actividad desearás vivir 100 años. Los que se aferran a la vida mueren, los que desafían a la muerte sobreviven. ¿Por qué se preocupan por su peinado cuando les van a cortar la cabeza? Si te gustó este audio, dale clic en me gusta, compártelo y no olvides suscribirte. También déjanos tus comentarios acerca de cuál proverbio te gustó más. Te habla Alejandro Páez, te envío un gran abrazo y nos vemos en un próximo video. Hasta pronto.